Selâm aleykum, ürmetli seyirciler, aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun. Millet telekanalınıñ canlı efirinde Açıqlav programması ve studiyada men, Leviza Seytbilâlova. Yarın, noyabr 17 künü, Halqara studentler künü qayd etilecek. Ve eminlik ile aytam, bütün yaşlar içün bu bayram, bu kün eñ beklenilgenlerden biridir. Zemaneviy yaşlar, olar talapkâr ve maqsatkâr, aktiv ve vatanperver, elbette ki. Zemaneviy qırımtatar yaşlarınıñ dünya baqışı ve noqtaiy nazarları, tamam böyle bugünki programmamıznıñ mevzusı ve bilesizmi, aytalar ki, studentlerniñ eñ yaqın dostlarından biri bu ocadır. Tamam oca er daim student yanında bulunıp, Bu insan neler ile yaşay, bu aqqında o bile. Ve añlağanıñız kibi, bugün studiyamıznıñ musafiri oca, endi çoq yıllar devamında ocalıq yapqan, filologiya ilimleri Qırım federal universitetiniñ Tavriya akademiyasında qırımtatar filologiya kafedrasınıñ professorı Lemara oca Selendili. Lemara oca, selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Sizni studiyamızda körmege pek quvanamız, pek memnünmiz. Lemara oca, işte, siznen bugün mına zemaneviy qırımtatar yaşınıñ obrazı aqqında söz yürsetmege istedik ve biz canlı efirdemiz ve studiyamızda er zaman olğanı kibi telefon çalışa ve men şimdi bizim seyircilerimizge muracaat etem. Ürmetli seyirciler, bizim studiyamızda er zaman olğanı kibi telefon çalışa ve Ekranlarda körgen telefon nomera vastası ile nevbetteki yarım saat devamında telefon aça bilirsiz. Siz de bizim subetdeş subetimizniñ iştirakçisi ola bilesiñiz. Eger de mevzumız boyunca sualleriñiz, belki bir de bir muracaatlarıñız olsa, mıtlaqa telefon açıñız, biz bekleymiz. Şimdi ise subetimizge keçemiz. Lemar oca, işte, birinci olaraq mına böyle umumiy bir sual bermege isteyim. Zemaneviy qırımtatar yaşları, olar nasıl? Zemaneviy qırımtatar yaşları çeşit türlü. Olarnıñ arasında işkir de bar, böyle, bilmeyim, oquğan da bar, oqumağan da bar, sport şeklinde, sportta faaliy şekilde oğraşqan böyle soyları da bar. Çeşit türlü, amma men bilem, bizim qırımtatar yaşları başqalarğa baqqanda, olar böyle sıcaq qanlı. Qızlarımız pek güzel. Ebet. Oğlanlar da olarğa lâyıq bir oğlanlarımız bar. Çünki ne deseler, bizim yaşlar terbiyalı başqalarğa baqqanda. Elbet, çoq şeyler bar, amma umumen baqqanda bizim balalar başqalardan farqlı. Çünki olar ev içinde terbiye alalar. Lebar oca, vot, mına kerçekten de aytalar, studentlik devrim böyle eñ yahşı, eñ güzel bir vaqıttır, e? Mına siz öz studentlik yıllarını nasıl etip hatırlaysız? Meni studentlik vaqtım, bilesiz, biraz qarışıq oldı da, çünki men pek erte Qocağa bardım, pek erte bala oldı ve kündüzgi bölükten ğıyabiy bölükke keçmek mecbur qalğan edim. Amma hatıralar bar. Meselâ, biz studentler olaraq biz pek böyle Öz aramızda pek muabbet etik. Meselâ, yurtqa ketkende, yurtta da meraqlı bir ömür bar edi. Çünki o vaqıttaki qızlar, bizlernen beraber oquğan qızlar, olar pek çiber edi. Çünki mına yurtqa barsañ, общежitiyega, o qızlar mantı Pişire ediler, çiberek aça ediler ve bütün qırımtatar oğlanlar, olar er vaqıt anda toplaşa ediler. Er vaqıt gürdeli böyle laqırdılar, şaqalar. Pek mabet ediler ve o vaqıt böyle Kristal kafe bar edi. Anda qırımtatar arasında, qırımtatar gençleri arasında böyle Körüşme aqşamlar keçe edi. Pek meraqlı edi. Ne içün? Çünki o vaqıt, o vaqıttaki nesil böyle içkige pek baqmay edi. Tatlı subetke, aşqa, özara böyle külmek, oynamaq, böyle şeylerge pek yürekli baqa ediler. Soñ, bilesiz, endi bu kündüzgi bölükte oqanda biz birinci yılı özara dost olmaq içün, belki, ya da devletke yardım etmek içün, bilmeyim endi, bizlerni kolhozğa yollağanlar. Ve kolhozda biz zavodda çalıştıq. Yüzüm, pomidor toplamağa bara edik ve özara pek mabet edik. O vaqıt toplaşıp biz kafege bara edik, yırlay edik, bazıları akkordeon çala edi. Ğıyabiy bölükte oquğanda biz imtian ya da sınavlardan böyle zaçötlardan soñ biz çıqa edik bizim parkımızğa, bu TNU parkına, töşey edik böyle örtüler ve olarnıñ üstüne termoslar açıp, buterbrot aşay edik, çay içe edik, özara laf ete edik, çünki ğıyabiy bölükniñ endi talebeleri, olar yetişkin edi, bazı 40 yaştan soñ ediler. Ve özara çoqtan körüşmedik. Tam qırımtatar mayovkası keçe edi, bizim sessiyamız pek meraqlı. Ve kerçekten bizim vaqıtta oquğan talebeler, olar pek vatanperver ediler. Olar öz milletini o qadar seve edi ve kerçekten, belki men çirkin aytarım, amma öz milleti içün er kezi boğdurmağa azır ediler. Ve biz böyle Alâ da eskiden körgen bizlerniñ em de kündüzgi, em de ğıyabiy bölükte mennen beraber oquğan qızlarnı, oğlanlarnı men pek sevem böyle yolda rastketirmege ya da bizlerde er yıl böyle biz körüşüvler ötkürmege tırışamız. Endi er kesniñ balaları bar, qorantaları bar, bazılarınıñ çoq balaları bar, bazı endi balalar ösmege başladı, yani Yavaş, yavaş, amma biz oquğan vaqıtta pek meraqlı edi. Bizim ocalar pek meraqlı ediler. Olarnıñ aytqan lafları episi pek, pek meraqlı edi. Pek sıcaq zaman edi. Ve kerçekten o zamannı men böyle Nostalgiya desen, böyle pek sıcaq hatırlayım. Mına böyle kerçekten de güzel hatıra, e, Lemar oca? Güzel hatıralar. Mına şimdi ise çoq ana-babalardan mına böyle şeylerni balalar eşiteler, yani siz bizge, bizim nesilimizge oşamaysız, biz mına böyle edik, sizler ise mına böyle, yani işte Menfiy tarafından, yani şimdiki yaşlar bozula, olar öyle ayta. Siz de öyle fikirdesiz ya, ya da neler ayta bilesiz bu mevzuda? Eger men aytsam tek yahşı taraflarını, men yalan aytarım, elbette. Menfiy tarafı da bar. Bizim yaş nesilimiz, elbette, bir taraftan bozula. Qaysı taraftan? Meselâ, olar o qadar vatar, çoqusı, episi aytmaycam, amma çoq balalar vatanperver degiller. Ve çoqusı millet aqqında pek az bileler. Öz tuvğan tilini de az bileler. Bizim medeniyetimizden uzaqlaşalar. Bazı da baqasıñ, olarnıñ kiyim tarzı da bizim milliy böyle edebimizge iç uyumay, areketler uyğun degil. Amma men eminim ki, böyle balalar pek az. Çünki men qırımtatar fakultetinde endi 17 yıl devamında çalışam ve Anda oquğan talebelerniñ arasında böyle soyları yoq. Bizim talebeler, men er vaqıt aytam, az olsa, çoq olsa, olar barlar. Ve bu talebeler, olar çoqusı, mına bizim fakultetimizni alsaq, olar içkiden uzaq, olar ağzından küfür aqmay, olar pek terbiyalı kiyineler. Terbiyalı degende, men aytmayım, er kes musulman urbasını kiysin ve böyle qapalı yürsin. Yoq. Siz de bizim talebe olasıñız. Mına, yerler qapalı olacaq. Bir, bilmeyim, bir adam yürgende topraqqa degil de, başqalarnıñ adam, adamlarnıñ betine baqacaq küçü olacaq. Yani kişi er vaqıt tüşünecek, yarın ne olacaq. Ve, bilesiz, o, men ayttım da, menfiy ceeti, medeniyetten, tilden olar uzaqlaşalar. Ve, bilesiz, bu tek o balalarnıñ meselesi degil, bu bütün milletimizniñ meselesidir. Çünki, bilesiz, til meselesi alâ da çezilmey. Ve qayd etmek kerek ki, Bu şeyler ana-babalarnen de bağlı. Elbette, bizim nesilimiz bam-başqa edi. Amma bizden evel kelgen nesil daa da bam-başqa edi. Meselâ, menim nesilim. Üç devletçilikke rast keldi. Bu endi Sovet devleti yıqıldı, Ukrainağa keçtik, Ukrainadan endi Rossiyağa keçtik, aç közün, yum közün. Ve kerçekten biz endi repatriatsiya balalarımız, yani biz çeşit şey kördik, sürgünlik bir tarafta, amma keri qaytmaq o da başqa bir taraf. Ve men eminim ki, Bir, belki, bir yazıcı peyda olur ki, ve bu Vatanğa qaytuv yollarını añlatqan bir roman yazılır bir zamanda. Ne içün? Çünki bizim nesilimiz pek çoq şey kördi. Biz em Vatanğa keldik, ğururla yüre edik, Vatanğa qayttıq dep, em de biz çoq psihologik ceetten pek çoq tesir kördik. Amma bu tesir bizge küçlü olmağa yardım etti, bizlerni qaynattı demek mümkün, yüreklerimizge maya olıp ketti. Şimdiki balalar çoqusı böyle degil. Yazıq ki, olar qolay yolunı tapalar. Mağa köre, qolay yolunı tapmağa kerekmey. Dedelerin yapqan işlerinden, olarnıñ yolunen kitmek kerek. Elbette, eñ qolay, meselâ, başqa milletke evlenmek. Tabi qolay, elbette qolay. Ne içün? Çünki başqa millet belki maddiy ceetten er şey yahşı, amma er kes düşünecek, yarın kelecegin bar. Bu kelecekte ne olacaq? Çünki milletler qarışsa, o yahşı şey degil. O pek ciddiy mesele. O pek ciddiy mesele, çünki men özüm bir qaç tizden böyle qarışıq evlenüv qorantasından çıqqan bir baladırım. Onıñ içün men bilem, bu pek ciddiy mesele, bir milletniñ tarafdarı olmaq. Ekinci, Bizim millet soñ vaqıtları, ep aytalar, qırımtatar tili bir yerde qullanılmay, bizim balalarğa kerekmey ve bazıları qartanalar olsa da, olar rus tilinde laqırdı eteler. O pek yaramay şey, ne içün? Çünki men er vaqıt aytam, til, o tek medeniyet degil. Til, o himik protsesslerni belgilegen bir alettir. Ve Bir de bir adam fizik, fiziksel tarafından, biologiya tarafından öz milletini böyle nasıl köstermek içün degil de, amma amma adam kibi içinden bir subyekt olaraq meydanğa kelmek meydanğa kelmek içün o kişi içinden bu himik protsesslerni qaynatacaq. Onıñ içün o tuvğan tilinde laqırdı etecek. Çünki tuvğan tilinde laqırdı etkende bizim artikülâtsion apparatımızda da başqa protsessler kete. Bu sesler bizge öz bütün organlarnıñ motorını çalıştırmağa yardım ete. Bu boştan aytmaylar, meselâ, bir milletler raqı içe bileler, başqa milletler raqı içmeyler, çünki olarğa bu himik tarafından o pek zararlı şeyler. Ve bizim millet, bazıları onı añlamay. Men, elbette, bilem, maddiy taraflardan adamlar, adamlar ruhtan tüşe, amma bu sebep degil. Ruhtan tüşmek eñ qolay, amma özüni qolda tutmaq ve devam etmek, bir milletniñ azası olaraq devam etmek, bu ağır, amma bu eñ böyle, bilesiz, tatlı bir yoldur. Yollar çeşit türlü ola, amma maña köre, bizim yolumız böyle olmaq kerek. İşte, o da bizim milletimizge ait bir çizgidir, e. Çünki doqsanıncı seneleri bizim ana-babalarımız qaytqanda, olar tamam özüni mına qolğa alıp, er şeyni yañıdan qurdılar bizler içün, yaş nesil içün. Ana-babalarğa qolay degil edi. Ebet. Ana-babalar episini terk etip, Vatanğa qayttı. Ana-babalar Yañıdan, sıfırdan başladı. Ana-babalar bir şeyge baqmayıp evler qurdı, bala-çağasına tasil berdiler, özünden vazgeçip, aliy oquv yurtlarda oquttılar, çünki istemeyler, balaları tarlada çalışsa, bazarda otursa, ve bizim yaş nesilimiz onı añlamalıdır. Onı köz ögüne almaq kerek, çünki bu boş qaramanlıq degil. O yürekten yapılğan şeyler ve şimdi keri qaytmaq pek ayıptır. Biz ileri kitmek kerekmiz. Yaşlarımız aqqında aytsaq, mına, kerçekten de, qırımtatar ve şarq filologiya fakulteti, o da işte qırımtatar yaşlarınıñ bir merkezidir ve Vatanımızğa, ana toprağımızğa, tilimizge sevgi aşlatqan bir böyle meydandır. E? Şimdi fakultet neler ile yaşay ve yıl-yıldan kelgen abituriyentlerniñ til seviyesi nasıl? Bizim fakultet er vaqıt meraqlı yaşay. Meselâ, men oqumağa kirgen vaqıtta 70 qaç talebe ala edik. O vaqıt konkurs pek yüksek edi. Üç kişi bir yerge ve o vaqıt bu üç kişiler boş kişi degil ediler. Çoqusı medalist edi olarnıñ ortasında. Çünki er kes ayta edi, men olmasam kim olur da, qırımtatar tili ocası. Şimdi, elbette, biz pek çoq talebe almaymız. 22 talebe qırımtatar bölügine alamız. Amma bilesiz, bu talebeler, olar başqa gençlerden farqlaşa. Nenen farqlaşa? Çünki olarnıñ içinde bu milliy mayası bar. Ve bu milliy mayasını olarnıñ qorantaları aşlamağa bilgenler. Ve bu ballar, bizim fakultetimizge kelgen ballar, olar başqalardan nenen farqlı? Olar kimseden utanmayıp, kimseden qorqmayıp, men tatarım, men barman demege küçleri bardır. Ve bilesiz, yıl-yıldan talebeler deñişe. Amma o talebeler bizim cemiyetimizde, bizim cemaatlıq arasında öz yerini tapalar. Ve bilesiz, Fakultette olar özara qaynaşalar, qoranta quralar, oquylar, devam eteler, dost-muabbet olalar. Fakultetten çıqqan soñ bir de bir işke kireler. Ve bazıları dey ki, qırımtatar tili ocasınıñ yeri pek az. Amma biz aytamız, bizim fakultetimizdeki talebeler, olar Aliy oquv yurtnıñ tasilini alalar ve bu tasilnen olar çeşit yerlerge barmağa aqqı bar. Meselâ, qırımtatar tili edebiyatı bakalavr oldı bir kişi, bir student. Bakalavriattan soñ çeşit türlü gumanitar fenlerge baqıp, çeşit fakultetlerge yañıdan kirip oqumağa aqqı bar. Uquq fakulteti olsun, çetel tilleriniñ fakulteti olsun, çeşit türlü. Yani sen endi azır mütehassıssıñ, bakalavrsıñ, sen devam ettirmege aqıñ bar, küçüñ bar. Amma bizim talebeler tek oqumay. Bizim talebelerniñ yaşayışı pek meraqlı. Meselâ, keçken sene bizim fakultetimiz yılnıñ birinci fakulteti oldı. Büyük yarışmanı qazandı. Bizim dekan muaviniz, muavinimiz Leviza oca Bekirova pek çoq şey yapa, talebelernen çalışa. Olar kontsertlerge baralar, olar ekskursiyalarğa baralar, olar birinci kurs talebeleri içün tanışuv aqşamları bar. Olar kontsertler azırlaylar, olar çeşit sergilerde iştirak eteler ve olar er yerde ğalip olmağa isteyler. Çünki biz aytamız, qırımtatarlar birinci olmaq kerek ve bilesiz, olar birinci olmağa tırışalar. Ve men pek sevem, meselâ, bizim fakultetimizni, fakultetimizde ocalar künü keçkeni. Endi ekinci ya da üçünci sene talebeler böyle kontsert yapalar. Soñ biz öz ara şaqıldaşamız, oynaymız, çay içemiz, laf etemiz, çünki biz tek olarnıñ ocaları degilmiz, biz qırımtatar cemiyetiniñ bir parçaları olamız. Ve parçaları olğanda bir taraftan ocamız, ekinci taraftan bu genç nesilniñ tataları, ablaları, emceleri, dayıları olamız. Ve biz bu nesilge bir örnek olıp, olarnıñ bir ruhdaşı olıp, tiremeleri olmaq kerekmiz, çünki biz qırımtatar cemaatınıñ parçaları olıp, o balalarnen beraberliktemiz. Biz er zaman beraber olmaq kerekmiz. Bizim aramızda sportçılar da bar. Siz bilesiz, Avropa ğalipleri o bizim fakultetten. Bizim fakultetimizde güzel yırcılar bar. Bizim fakultetimizde güzel oynağan qızlar bar, resim çezgen, şiir aytqan, bilesiz, çeşit türlü viktorinalarda iştirak etken. Ve, bilesiz, bizim talebeler başqalardan eksik degil. Meselâ, yabancı tilni alsaq, çetel tilini alsaq, ingliz tilinden testirovaniye keçkende bizim fakultet talebeleri er vaqıt birinci yer ala. Ve o pek yahşı, fakultetimizde dört zenaat berile, qırımtatar tili edebiyatı, fars tili edebiyatı, arap tili edebiyatı ve türk tili ve edebiyatı. Ve em qırımtatar bölüginde, em de başqa bölüklerde qırımtatar balaları oquy. Olar oquy ve öz zenaatnıñ, saip alğan, seçip alınğan zenaatnıñ saipleri olmaq isteyler. Ve, elbette, olar tırışalar. Bazıları çekişe, elbette, bazılarğa sabır kerek. Oqumaq zor, çünki siz soradıñız, nasıl seviyede kele balalar. Bazıları azırlanğan kele, bazıları azırlanmağan kele. Amma, meselâ, bizim ocalarımız bar, Lenyar oca ve Elzir oca, olar öz tek ders cedveline baqmadan, olar birinci kurslarnen çalışa, mahsus konsultatsiya qoyalar, til seviyesi yerine kelsin dep, aselet, individual şekilinde çalışalar. Ne içün? Çünki isteyler bu balalar, eger isteginen kelgen olsalar, Olar da böyle başqalarnıñ artınan yetişmeymiz dep, bu sebebinden fakultetten ketmesinler dep. Olarğa qol uzatalar, yardım eteler. Fakultetimizde tek qırımtatar, qırımtatar tilini tek qırımtatarlar ögrenmey. Başqa millet adamları da bar. Olar endi tilniñ kelecegini añlaylar. Ve olar kelip qırımtatar tilini ögreneler. Ve ekinci şarq tili olaraq qırımtatar tilini seçeler. Em de bilesiz, bazıda, bazıda biz baqamız, o başqa millet adamları bizge qırımtatarlardan daa da ziyade sual bereler. Çünki olar tilimizni bilmek isteyler. Meraqlanalar, ebet. Meraqlanalar. Bizimkiler de böyle bilmege isteseler, daa da yahşı olurdı. Mına bu beş-altı yıl studentlik devri pek tez keçip kete, kerçekten de, ve mına iş meselesine kelsek, er yılı fakultet onlarnen mütehassıslarnı azırlay ve mına universitetni bitirgen soñ siziñ studentleriñiz qayda barıp çalışalar ve ne içün böyle ola, ocalıq zenaatını olar mına böyle soñki bir Nasıl aytayım, soñki, soñki nevbetinde mına oca olmağa isteyler. Ne içün? Men añladım siziñ sualiñizni, amma bu da şimdiki zamannen bağlamaq kerek. O tek qırımtatarlarğa ait şey degil. O bütün milletlerge ait. Meselâ, matematikanı bitirgenler episi ocalıq yapmaylar, fizikanı bitirgenler episi ocalıq yapmay. Çünki oca olmaq bu içinde böyle Oca ateşini taşımaq kerek. Oca olmaq qolay degil. Oca, bu, bilesiz, bu insannıñ ocalıq canı olmaq kerek. Şimdiki nesil, elbette, aylıqqa da çoq baqalar. Amma mektepte çalışmağa istegenler para. Çünki mektepte şimdi aylıqlar da köterildi. Amma yazıq ki, bizim tilimizge pek az saat berile. Ve belkim de bizimkiler dayanmay. Amma maña köre, qızlar meselesi, qızlar meselesine baqqanda, qızlar, olar mektepte raat çalışsalar olur, çünki qorantanı erkek baqacaq. Erkek, o tırışacaq, amma qızlar, olar ziyade çalışmağa keregi de yoq. Maña köre. Em de bilesiz, aytalar ki, qırımtatar fakultetini bitirsem, qayda çalışacam? Mına, gorispolkomda çalışmaq içün, anda fakultetni soramaylar. Gorispolkomda çalışmaq içün soraylar, sende, sen aliy oquv yurtunı bitirdiñ ya da yoq? Yani sen anketanı toldurasıñ. Ve öyle işler pek çoq. Pek çoq ve eñ müim, aliy oquv yurtunı bitirmek. Şimdi qırımtatar tilini bilse, tercimanlar da kerek. Men bilem, er vaqıt bizge muracaat eteler, bunı tercime etiñiz, bunı tercime etiñiz. Biz de epimiz terciman olaraq çalışamız, er yerde, tek mahkemelerde degil. Biz, mına, şimdi proyektler bar, kitaplarnı tercime eteler, yırlarnı bile tercime eteler ve çeşit türlü tercime büroları Olar tercime, tercime ve terciman çalışmağa bilgen qırımtatarlarnı araylar. Ve isteyler em qırımtatar tilini bilsin, em ingliz tilini, em türk tilini bilsin. Tam bizim fakultet böyle zenaat taşıyıcılarını azırlay. Yani istek olsun işte, de? İstek olsun, elbette, bütün yerde istek olmaq kerek. Meselâ, siz himiyada oqusañız ve himik olmağa istemeseñiz, siz, elbette, bazarğa ketersiz ya da başqa yerge ketersiz. Bu qırımtatar tilinen iç bağlı degil, o adamlarnıñ isteginen bağlı. Bizde, meselâ, ilmiy işlerni yazğan qızlar bar. Olar çeşit türlü stipendiyalar alalar, olar premiyalar alalar. O qızlar başqa şeerlerge de baralar, olimpiadalarda iştirak eteler. Yani kim istese, öz ömrüni em meraqlı, em de esas temelli yapa bile. İstek olsun, yürek Lemara olsun. oca, yazıq ki, mına vaqtımız da soñuna keldi. Studiyamızğa kelip, böyle meraqlı subetni keçirgeniñiz içün çoq sağ oluñız. İşleriñizde Alla qolay ketirsin. Sağ oluñız. Men de soñunda aytmaq isteyim ki, bu subbota künü saat on birde bizim universitetimizde açıq qapular künü olacaq ve meraqlı olğan kişiler, milletini sevgen kişiler, hoş sefa keliñiz. Bizim em de fakultet ocalarınen tanış oluñız, em de bizim universitetimiznen tanış oluñız. Çünki bizim universitetimizde oqumaq, bu prestij bir şey ve onıñ beş esas sebebi bar. Beş esas sebebi bizim, men episini aytmaycam, men aytacam, bizim universitetimizniñ bu ilmiy ve gençler toplaşqan bir merkezidir. Er kesni davet etem, çünki universitetimizde ömür pek qaynay, meraqlı. Hoş sefağa keliñiz! Çoq sağ oluñız bu malümatıñız içün de. Ürmetli seyirciler, böyleliknen Açıqlav programması soñuna keldi ve kelecek efirlerge qadar körüşkence sağlıqnen qalıñız.